Palun ärge tulge kutid. Ossa juudas, teid on liiga palju! Teid on liiga palju! Sten. Andri. Ma tean Haadese kohta nii palju, et see on üks eelmise aasta parimaid mänge ja kõik millegi pärast kiidavad seda. Sest see on hea mäng. Ka see sina oled üks nendes jääst? See on üks nendest põhjustest. Jaa, mis ma panin? Ta panin kuuendale kohale äkki enda top 10. Ta kes see arendaja oli? Supergiant, ehk siis Bastioni ja Transistori ja Pyre'i looja. Ehk siis põhimõtteliselt mängu stuudio, mis ju teebki ainult suhteliselt legendaarsed mänge. Ehk siis Hades on roguelike mäng. Oi. Oota, ma pean nüüd mõtlema, mis mu see oli. Me oleme teises maailmas, ma esimese maailma tegin just enne siia tulekut läbi. Mõtlesin, et ma korraks teen ja siis ma jäin mängima seda. Okay. See level mulle muidugi väga ei meeldi, sest siin saab kogu aeg valusalt pihta. Nii, tõsi. Ja mängu lugu on siis seotud selle roguelike mängu sandriga, siis kus sa nagu kogu aeg surma saad. Sa oled Zagreus, sa oled... oota. It says, it sure is nice up here upon this mountain, not having to escape the underworld. Come join us soon, won't you? Ühesõnaga, jah, nagu ma ütlesin, sa oled Zagreus, sa oled Heidise poeg, kes on ühtlasi ka Heidise isand. See on hästi egotsentriline, sellepärast, et mõlemad on Heidised. Sa nimetad enda valduse enda järgi. Nii, attack is faster, you move faster. Ütleme, et attack on faster. Oi, seda ma küll ei tahta teha, laava sisse hüpata. Ja sa sulle nagu väga ei meeldi see elu, mida sa elad, ja siis sa tahad nagu Heidesest põgeneda. Ja ütlesi ka ma isa käest. Ja siis sealt tulebki see sisse, et sa sured ja sured. Kuniks sa põgened muidugi. Mina ei ole veel seda jõudnud teha. Ja ma olen mänginud seda päris palju. Või noh, mitte nii palju, aga piisavalt palju. Mingi 10 tundi äkki. Okei. Ma olen mingi kolmandasse levelisse jõudnud. Siin on erinevad relvad, erinevad need... Siin nimetatakse neid puunideks. Ehk siis need on need jumalate kingid nii-öelda. Siin just oli ekraani peal Hermeselt, et me saime attacki natuke kiiremaks. Siis osad annavad sulle mingeid muid võimeid ala seda, et sa saad enda noh, selle dashiga, mida ma teen, vaata, saad vastasid mõjutada või neid eemale tõugata või neil haiget teha ja mida iganes veel. Siis saad mingit loitse visata veel vastastele pihta. Aga kui sa nüüd nagu võtad hästi lühidalt ja kiirelt kokku, miks see mäng on nii hea, miks teda eelmine aasta nii palju kiideti? Sest tal on hästi mõnus mängitus, pluss nagu rääksime, et siin on see loo element ka, et ta hästi, ta kasutab nagu väga hästi ära seda sandri nii-öelda piiranguid, eks see roguelike piiranguid, ja räägib head lugu. Ja ma saan aru, et ka on naljakas. Ja on naljakas ka, jah. Aga ta ei ole nagu mingi selline... labaselt naljakas. Kui me võtame võrdluseks ühe teise mängu, millest me tegime video või salvestasime video, ehk siis Immortals Phoenix Rising, mis põhines ka nagu Kreeka mitoloogil, siis nagu need kaks asja on nagu öö ja päev. Okei. Nii, ma olen vahepeal päris palju haiget saanud, see on halb. Elusid juurde saagi sinna? Teatud kohtades, näiteks siin järgmises saan seda eluriba pikemaks, seda ikooni nägid selle parvekese peal, eks ole, et selle ikooni järgi enam vähem saad aru, et mis sind hakkab ees ootama, kes sulle jumalatest enda kingitusi jagavad. Ei, hakkab pihta. Sa vist sured ära varsti või? Ma olen varbed kõrbenud. Ütleme nii, et kohe nagu minu elud ei lõppe sellepärast, et ma olen lahti lukustanud sellise võime, et ma saan vähemalt paar korda ära surra ja siis tagasi tulla enne, kui ma nii-öelda lõplikult ära surra. Okei. Oodake nüüd, teid on nii palju! Enne läks päris hästi, siis kui ma selle esimese maailma läbi tegin. Aga nüüd, no nüüd kohe üldse ei lähe, ma vaatan. Pidagi nüüd tüütud vastased ette tulles. Nii.
Oh, 25 juurde. Oi, 4 oli mul ainult alles. Mm-hmm. Oi, plinn. See on halb. Nii vaatame, siin ei olnud vist midagi head. Ega ühtegi võimalust elusid taastada. Siin ei näikse miskit olevat. Eks siis see põhimõtteliselt nagu mäng koosnebki sellistest erinevatest ruumidest, mis sa siis pead vastastest tegema tühjaks, ja? Jep. Okei. Okay. Vahel võib ette sattuda, lähme võtame Poseidonima. Võib ette sattuda ka mingeid tühjasid tubasid, kus lihtsalt saad mingid boonuseid või midagi siukest. Või saad osta endale asju. Aga see on ka siuke, sõltub lotost. Oi, ja roguelike siis üks põhilise element on see, et kõik need levelid on juhuslikult genereeritud, ehk siis sa kordagi ei mängi täpselt sama levelites. Enam vähem, jah. Mm. Aga no, need mõjuvad enam natukene tuttavlikena, nii mina. Aga see on nagu väga, väga hull. Tehti vaid oli vaat see asi, mis mul on lahti lukustatud. See kuidagi... Palun ära, tule. Oi. Teid on kaks tükki, see on ebaaus. Tõsia, oi, ma olen valas koos. Võta tema maha, väga hea, aitäh. Nii, nüüd saame keskenduda sellele, et sa oled tüütu tolgus. Meridest elu. See on halb, ma ei märganud, et nii vähem. Tule alla. Ops, nii. Muist on hea, kui sa lõpuks leiad maht seda kuulata. Mm. Oh! Aga siin jah tundub, et see teadmine, et kui sa sured, sa pead otsas peale hakkama, see nagu tegelikult ei lase väga millegi muule keskenduda. Ja. Mm. Võtame Razor Skulls. Ja need on siis need oskused, mis sul surma saades edasi kandu, jah? Jah. Okay. Need iga kord alustad täiesti puhta lehena. Ja mis siis sul surma saades edasi kandub? Loo progress. Okei. Kui see, ja need pärast, tõenäoliselt me saame võimalust näha, mis juhtub, kui see surma saad. Ma ei usu, et siin väga, väga, ops, väga kaugele jõuab see. Või noh, ütleme, et isiklikku rekordit vast ei püstita. Tõsia, miks sa põgened mõist? Tõsia, räägime. Räägime lähemalt asjadest nii, nagu on. Miks teil nii palju on, ma ei saa aru? See oli vist mu teine. See peaks olema siis kõik. Kõik sellega. Nii. Ops, väga hea. Lähme sinna. Ärme hakka mõtlema pikalt. Siin ei ole midagi, et ei. Võtame näiteks võtme. Oi, tüütu, jälle sina. Tõsia. No nii. Palju teid on? Jeesus. Oi! Nii. Veel. Aga visuaalselt näeb see tuus välja. Mm-hmm. Mulle see näiteks meeldib tundelt rohkem, kui jas see parasemalt mainitud Ubisofti kreeka mütoloogia mänge. Mm-hmm. Ta on kuidagi nagu iseloomukam, võiks siis öelda. Jaa, siin on jõhkralt äge minu arust ka. Tal on hea väga siuke omapärane stiil, läme võtame elusid. Natukene juurde. Easy does it! Ta näeb Switchil ka päris hea välja, aga ilmselgelt arvutil on ta tunduvalt teravam. Mm. Seda me ei olegi öelnud, et me mängime seda Nintendo Switchi peal. Mm-hmm. Ja mäng on saadaval ka arvutil ja hetkel veel ei ole teada, kas konsoolide peal ta tuleb, aga tegelikult arvati võib, et tuleb. Loogiline nagu oleks, sest ta oli ju ikkagi üpris kedukas ja miks mitte tuua seda... Oh, juba bossi juures. Miks mitte seda tuua uutele konsoolidele? Jah, sest et raha ju ei haise. Mm-hmm.
ka siis, kui see tuleb Microsofti või Sony käest. Ja nüüd, kui sa seda bossi tapad ära, siis sa lähed kolmandasse, jah? Jah. Okei. Ma ei... Temaga võibolla õnnestub, ma ei tea, vaatame kuidas. Vaatame kuidas see kujuneb. Could be either way. Aga... Minust ei ole väga raske boss muidugi, aga... Aga... Minu mängust hiili arvestades, siis ta võib kätte maksta. Nii. Põhimõtteliselt siis leveli bossid on alati samad, jah? Leveli bossid on enam-vähem samad. Esimese leveli lõpus tulevad alati fuuriad, aga kuna neid on hästi mitu, siis sa ei tea, milline fuuria tuleb. Okay. Et see selles alati ei saa kindel olla. Algselt oli ainult üks, aga siis hakkasid vahetama neid. Ja seal on ka mingi selline väike narratiivne põhjus. Oi, palus on. Kus ma olen? Siin. Ah, tõsi. Nii, kas me nüüd saame sinu juurde tagasi olla? Ops. Ah, punasira! Ai! Natuke teeb sulle ikka haiget. Oi. Oi. Ops. Ai, nüüd hakkab jälle pihta see. Palun, ärge tulge kutid. Ossa juudas, teid on liiga palju! Ah. Nüüd ma olen kuski kinni, väga hea. Ossa juudas. See on juba... Neid on täiesti palju. Neid on väga palju. Ah, Jeesus. Tule siia, Ai, mul hakkavad... No, palus vaadata. Lihased hakkavad juba kangeks minema. Ai, ma olen kuski... Ai, põlesin. Ah, mul oli veel üks. Kaata jängid. See oli alles viimane. Siis on mul eriti hästi läinud. Varasemate lahti lukustamistega. Ah, mine ära, palun jää sinna. Aitäh. Nii, võtame kuskilt... Nii, sina oled maas, väga hea. Ai. Palun. Ja siis sul on isegi lootust ära teha, või? Nii, anna meil üks pauk! Nii, väga hea, nii. Kas sa... Nii, väga hea, siin on ka... On okei, laps. Kas see on mingi... Juppi haaval lihtsalt. Oi, kuhu sa nüüd tulistad neid äkid siin? Oi. Nii, alas, väga hea. Ja kõiges 25 elu ei alas. See kilbi kombo, kilp ei ole mu lemmikrelv, nii et... Võtsin selle lihtsalt sellepärast, et see andis boonuseid juurde selle jooksu jaoks. Ai, mu käsi. Aga nüüd sa oled kolmandas, jah? Jah. Palju õnne? Me oleme... Kohe jõuame sinna, no. See samune. Elysium. Nice. Gain a random item offered. Deal striking and damage foes. Ei oska üheski nagu... Puudus tunde ka abi leida. See on nüüd kõige kaugem piir, kuhu ma olen jõudnud, see viimane embleem seal üleval. Eks siis kolmanda maailma bossi kaklus. Okei, see mäng visuaalselt näeb ikka väga lahe välja. Nii, lähme siia. Võtame lihtsalt võimalus enda ühte buuni tugevdada. Need olid pommid. Okei, cool. Nii, kus on veel keegi? On siin keegi? On siin keegi üldse.
Kas... Ah, okei. Okay. Seal. Ja nurk. Oi, oi, oi. Ärme nüüd hakka siin. Oppa! Need olid need. Sellised süsteemid lase. Mis sai siis? Mingi panker jooks siis järgi sulle lihtsalt või? Ma isegi mäleta neid tüüpe. Ah! Tõsia. Kus sa oled? Miks ma kinni olen? Nii. Väga hea. Jah, teeme seda. Kui tunned nagu kolmandas levelis, sul läheb lihtsamini kui teises või? Siin ei ole vaata seda laavat erinevate kohtade vahel. Läheme siia. Oi ei. Surmaga saab rääkida või? Thanatos. No nii. Me ei mäleta, kas ma isegi olen sinuga varem kohtunud või mitte. Vist ei ole. Ma olin siuke tunne. Zagreus, is that really why you think I'm here? Let's see how many of these exalted champions you can send back to their dooms, unless you'd rather I would send you back to yours. Mis ta nüüd tahtis? Midagi. Lihtsalt tuli vaatama, kuidas ma kaklema hakkan. Tuli vaatama, kuidas sa surma saad, jah? Põmst. Ära nüüd kõlgutsed kelle seal, mis toimub. Nii, tõsi. Oi, ära minem nüüd. See mulle ei meeldi. Enda vastaste disain tundub ka tegelikult päris tuus. Mm-hmm. Et ma ei ole nagu ühtegi mingit vastast peaaegu märganud, kes nagu kuidagi sarnane oleks millegi muule. Sellised unikaalsed tüübid, jah. Mm-hmm. Nii. Oi. Mis te siin sa kredi kellamehed? Rahunega nüüd. Jeesus. Okei. Okay. Palju sa kuredi tood neid tüüpe? Ta ju tahtis näha, kuidas sa kakled, no. Jeesus Kristus. Nii. You left without so much as telling me goodbye. I suppose you knew I'd catch up with you sooner or later. Is that it? No escaping death and all. Neon. When it was necessary then. I thought of you and hoped you'd understand. I have to do this. That's more motivation than I've ever heard from you. Well, if you won't say it, I'll say it. Goodbye, Zagreus. Goodbye. Miks haamer seal maas on? Jah. Sellepärast. Bullrush. Anna siia, siis ma ei tea näiteks. See, okei. Okay. See on asi, mida ma väga ei kasuta, aga heakene küll. Vähemalt on midagi. Mm-hmm. I'll take it. Siin ei ole midagi panduvitavad panemalt. I guess not. See kui tunned, et sul läheb praegu nii hästi, et me ei näegi antud video kontekstis, kuidas sa saad surma. In before ma siin saan surma. Okei. Okay. Mis siis on? Meil on isegi väga tuttav, mis siis on. Mingi roosa nätsu mulle või? Mm-hmm. Oh. No nii. Kutid ei ole vaja sukkest asja. Jeesus, siin läheb ju jõhkaks, pornograafiaks mitteks. Ma isegi aru, kas nüüd liblikat teevad ka tämmi või mitte. Ei, see oli nüüd mingi tüüp seal taga. Vist ei tee liblikat tämmi, vähemalt ma ei tähelda praegu. See juba muutub natukene... Palun lõpetage, teen liiga palju siin. No, 13 elu.
Ops. Neli elu. Ops. Ja sinna sa läksidki. Jah. There is no escape. Jah, sest see on roguelike. Mhm. Ja nüüd jalutame lihtsalt kodusest verebasseinist välja. Jah, no, loodame, et õppisime. Ja näe, siin on taanatus juba. Hypnos, really, that is the worst idea I think I've ever heard. Do you understand how little sense that makes? I'm just saying, maybe if you just, I don't know, had all the mortals die at the same time and save you a bunch of trips and... Miks nad põhimõtteliselt alati kommenteerivad seda, mis sa nagu vahepeal sa oled? Nad seal suhtlevad ja siin vahel nad suhtlevad oma, kui siin on ju. Vahel need ei ole, et on erinevad tegelased, kellega saad suhelda. Okei. Et siin nagu igakord on natukene värskust. Oh. Cool. Ja arvuti peal just vaatasime, et maksab umbes 20 eurot. Nintendo Switchi peal siis on ka umbes sama hinda. Ehk siis, et 20 euro eest üks eelmise aasta parimaid mänge. I found another weapon waiting for me in the courtyard, Achilles. Exegriff. I never entirely believed it was real. Between us, lad, I wish it wasn't. Was such a thing available to my enemies during my fighting days, I surely would have come here even sooner. But I trust you have the training to use it well. May it serve you as it served the fire goddess Hestia. She hasn't needed it in a while. I'll use it to the... Tahad sa veel siin midagi näidata või? Oota. See on näiteks hea. Oh. Kuid sulle pai ja... Kas on see põrgu värava kolme peaga koer, jah? Jaa. Kes siis peaks nagu kaitsma seda, et sealt vist keegi välja ei lähe, või? Aga ta tundus küll siuke suhteliselt nuinukas. Mu lemmik animatsioon on see kokk siin. Aa. Võiks seda nagu pikalt vaadata. Seal on midagi siukest ahustavat, jah? Okei. Aga selline oli Hades ja nagu ma saan aru, siis soojalt soovituslik. Jaa, seda tasub mängida isegi siis, kui roguelike nagu otseselt ei ole sinu teema, siis see võib isegi sobida neile ka. Sest siin on lugu, mis hoiab enda juures ja seda saab tegelikult lihtsamaks ka teha. Saad timmine teid erinevaid asju. Tuus, aga näeme järgmine video. Tšau. Tšau.